Dzisiaj witam Krzysztofa Bontala, który okazał się prorokiem, bo jeszcze nie tak dawno w audycji powiedział, że program Bezpieczny Kredyt i w ogóle program mieszkaniowy na pewno nie załapie się w pierwszej 20 punktów programowych nowej koalicji. Krzysztof, wygrałeś, miejsce 21 na 24 zajął program mieszkaniowy. Nie ma w nim ani słowa o bezpiecznym kredycie, o działkach za złotówkę, o akademikach za złotówkę. Słowem wyrzucono rozdawnictwo, napisano za to takie postulaty dotyczące, że ma się rozwijać i więcej mieszkań ma być dzięki budownictwu komunalnemu, budownictwu socjalnemu, taniemu najmowi, budowie w ogóle mieszkań na wynajem przez samorządy oraz przez to, że dostaną samorządy pieniądze, nie wiem dlaczego, tylko samorządy na remonty pustostanów. Pustostan to jest pustostan i jak dla mnie fajnie byłoby, gdyby każdy mógł trafić na rynek z powrotem, oczywiście pod warunkiem, że ten pustostan jest w miejscu, w którym ktoś chce mieszkać, bo nie chciałbym, żeby ten program skończył się remontowaniem pustostanów dla pustostanów w miejscach, z których ludzie się wyprowadzają do innych lokalizacji. Jeżeli interesuje Ciebie rynek nieruchomości, co tu się dzieje, czy warto jeszcze popędzić po bezpieczny kredyt 2%, no to subskrybuj nasz kanał, zasugeruj nam również, jeżeli chcesz jakiś temat audycji, to napisz go w komentarzach. Zapraszam również i przypominam, że na Symen24 tam możesz znaleźć te audycje na przykład z wykresami i jakimiś dodatkowymi komentarzami. Zapraszam też na serwis Discord, gdzie prowadzimy ciekawe dyskusje o rynku nieruchomości. Krzysztof, powiedz nam tak naprawdę, zacznijmy od takiego podsumowania, czy też zebrania danych, jak na dzień dzisiejszy wygląda sytuacja z bezpiecznym kredytem 2%. Ile ich udzielono, no i w ogóle wszystko, co o nim wiemy. Dzień dobry Państwu. No tak jak powiedziałeś, ja się nie cieszę z tego, tylko powiem chwilę, że to jest poza pierwszą 20 czy pierwszą 15, tak jak dokładnie mówiłem, z punktu widzenia mojego biznesu, ale ogólnie no to wiadomo, że jest dużo minusów tego programu i zanim wkroczy nowy 0%, chyba coraz mniej już widoczny na horyzoncie, lub zanim ten zostanie wyłączony, co my mamy? Mamy kolejny tydzień jakiejś takiej stabilizacji, jak gdzieś nawet napisałem, że mamy płaskowyż, no bo to jest fajne określenie, to zaczerpnąłem wiadomo z kogo. Mianowicie prezesa się naśladuje, NBP. Chodzi o to, że po tamtym tygodniu, gdzie było bardzo mało wniosków, ale to był tydzień, gdzie było Wszystkich Świętych, więc tutaj wszyscy część osób sobie przedłużyła swoje weekendy, jakieś tam wolne i faktycznie tych wniosków było bardzo mało, to już dzisiaj w następnym tygodniu wróciliśmy do normy, czyli 3200 nowych wniosków, 3200 mniej więcej nowych umów, czyli realnie według Związku Banków Polskich, to jest informacja podana dzisiaj, a ona jest na 9 listopada, stan na 9 listopada, mamy 67 tysięcy wniosków złożonych, prawie 34 tysiące podpisanych umów, czyli mamy tak pół na pół w tej chwili. To jest ten moment, gdzie połowa wniosków. Nie mamy jeszcze odczytu z Ministerstwa Rozwoju i Technologii, bo tam zawsze tych wniosków było więcej i tydzień temu rozbieżność już była 15 tysięcy wniosków. Więcej w tych danych podawanych właśnie przez ministerstwo. Nie mam tutaj informacji, jaka jest średnia kredytu, ale ona nadal pewnie, no tutaj się wiele pewnie nie zmieniło, no bo tu statystyka okolice 400 tysięcy średni kredyt. Nawet ponad, bo BIK podał, że 421 bodajże ostatnio wniosek. Tak, ale to we wszystkich kredytach, a tutaj ostatnio było 402 dokładnie, jeśli dobrze pamiętam. Co mieliśmy? Z czym mieliśmy do czynienia? Pierwszy raz mieliśmy do czynienia ze zmianą wskaźnika kwartalnej stopy procentowej. Czyli to jest wskaźnik, na podstawie którego jest obliczana jest dopłata. Wcześniej dopłata do kredytu, czyli ta obniżka oprocentowania była o 5,14%, teraz mamy 5,02%, on jest taki bardziej, no można powiedzieć, kosmetyczny, bo dużej zmiany nie było. Natomiast to pokazało już różne podejścia banków do tego,
co zrobią z tym wskaźnikiem. I mamy banki, które dostosowały nowe oprocentowania bezpiecznego kredytu 2% do nowego wskaźnika, czyli tak jak wcześniej mieliśmy wyjściowe 7,14, dopłata 5,14, efektywne mieliśmy 2%, to teraz niektóre dopasowały do PKO BP, PKO SA zrobiło 7,02, jak odejmiemy 5,02 znowu mamy 2% efektywnego oprocentowania końcowego, tak jak wcześniej. Ale są banki, które nie zmieniły oprocentowania i tam, gdzie było 7,14, jeśli dobrze pamiętam, to chyba w BOŚ-u, jeżeli mamy teraz dopłatę 5,02, no to jednak końcowe oprocentowanie jest minimalnie dla klienta wyższe, bo ono nie wynosi już 2, tylko 2,12. Duża różnica nie jest, ale jednak pokazuje, jakie są różne podejścia i to też inaczej by to było, gdyby to była ta obniżka albo podwyżka, zmiana o więcej, czyli na przykład, nie wiem, pół punkta procentowego, tak, gdybyśmy mieli różnicę, no to już tutaj no, byłaby widoczna różnica w podejściu banków. Może byłoby zróżnicowanie. Żeby wyjaśnić naszym widzom, ten wskaźnik jest obliczany na podstawie wysokości, popraw mnie, jeżeli się mylę, kredytów tych tak zwanych zwykłych udzielanych, to jest średni ważony wskaźnik kredytów zwykłych udzielonych w 3 miesiące wcześniej, znaczy w poprzednim kwartale i to jest obliczany jeszcze raz z opóźnieniem do 1,5 do 40 paru dni, o ile pamiętam, że też publikowany i on wchodzi w życie i on ma działać przez następne 3 miesiące, natomiast oprocentowanie kredytów jest stałe na 5 lat i ten wskaźnik też jest fiksowany stałe. Gdyby na przykład Radzie Polityki Pieniężnej się teraz uwidziało, nie zrobiła tego, ale podniosłaby stopy procentowe, oprocentowanie w bankach mogłoby urosnąć, a ten wskaźnik byłby te 5,02, czyli byśmy mieli efektywnie tam, nie wiem, 2,3, 2,4%, a gdyby to spadło, no to byśmy mieli nawet poniżej 2% oprocentowanie kredytów. Tak to działa, prawda? Tak to działa. Ja myślałem, że w ogóle banki zrobią coś innego, bo ten pierwszy kwartał, czyli od lipca, co mieliśmy, no to były specjalnie ustalane oprocentowania, żeby na końcu wyszło 2 klientowi. Ale ustawa tak naprawdę nic o tym nie mówi, że to mają być oprocentowania jakoś specjalnie ustalane. To ma być od oprocentowania z okresowo stałą stopą procentową odjęta dopłata. Więc ja zakładałem, że część banków już przejdzie na standard, czyli że od zwykłych swoich kredytów będzie odejmowała dopłatę i będzie to działało, ale widać, że na razie z tym nie mamy do czynienia i teraz banki mogą podnosić, mogą opuszczać. Zobaczymy, bo to, że teraz zmiana była tego wskaźnika, to nie znaczy, że za miesiąc, za tydzień banki nie mogą oprocentowania zmienić. No są banki, które zmieniają to oprocentowanie praktycznie codziennie, na przykład Alior, i w tym banku mieliśmy już do czynienia, że końcowe oprocentowanie dzięki temu schematowi było poniżej 1%, 1 punktu procentowego, było chyba 0,97, ponieważ ustalili takie oprocentowanie w którymś dniu, że jak odjęło się te 5,14, to było już poniżej 1. I to też pokazuje, że to wcale nie musi być 2%, może być i więcej, i mniej. Pozostaje problem taki, czy w ogóle tych pieniędzy starczy na ten program, bo tak, myśmy rozmawiali przecież wielokrotnie i mówiliśmy, wyjaśniliśmy Państwu, że jest jednak limit pieniędzy. Co prawda on dotyczy niby 2024, ale możemy je wyczerpać. Założenie było, że przez 2 lata zostanie do końca 2024, przez 1,5 roku 50 000 kredytów. Ty już mówisz o ponad 30. Kredyty są na znacznie wyższą sumę, więc to wykonanie finansowe jest jeszcze większe niż ilościowe. Wszystkie wnioski mają być podobno przyjmowane, złożone w tym roku mają być przyjęte, nie może być odrzuconych. No właśnie, ale tak, niektórzy pewnie może liczyli na kredyt 0%. W programie koalicyjnym i w tym punkcie poświęconym mieszkalnictwu nie ma ani słowa na temat pomysłów w ogóle kredytu 0%, według Platformy 1,5%. W ogóle pominięto ten temat. Jeżeli się o czymś nie mówi, to może po prostu to nie zaistnieje, tym bardziej, że część koalicjantów, na przykład Hołownia czy Lewica, bardzo sceptycznie patrzą się, bardzo krytycznie na ten program, bo uważają, że on przyniósł zwyżki cen po prostu i to jest tańszy kredyt na droższe mieszkania. Tak to się skończyło, czyli nie rozwiązuje on dostępności mieszkań, nie spowodował budowy też nowych mieszkań.
No i powiedz mi tak, czy po pierwsze widać jakieś zaniepokojenie wśród klientów, jakiś gwałtowniejszy ruch i, że tak powiem, czy coś się szepcze, coś tam w trawie brzmi na temat tego, że już nie będzie pieniędzy albo że już warto teraz pędzić jeszcze po wniosek w tym roku? Znaczy ogólnie to ja podtrzymuję to, co wcześniej mówiłem. Te pieniądze skończą się w tym roku. Może oczywiście ten mechanizm jest tak zrobiony, że wstrzymanie może być w pierwszym tygodniu następnego roku, tak? W pierwszym tygodniu stycznia 2024, ale klienci już też zaczynają rozumieć, już wiedzą, że na przyszły rok specjalnie nie ma co liczyć, no bo sytuacja polityczna sprawi prawdopodobnie, że nie będzie dosypania do budżetu, że ten limit, ja uważam, że ten limit może zostać nawet przekroczony, bo cały czas podtrzymuję, obawa, że pieniądze się skończą, może spowodować, że jeszcze na koniec roku, przynajmniej do połowy grudnia, czy nawet później, zostanie złożone jeszcze więcej wniosków, bo klienci przesuną swoje decyzje zakupowe, a to spowoduje, że na pewno nie będzie tych pieniędzy w 2024 roku. Wiesz, nie wiem, czy ja już wcześniej o tym mówiłem, ale ja zauważam to po przyspieszaniu budów systemem gospodarczym. Jeżeli ktoś chce budować dom i zamierzał to robić na wiosnę, czyli tam się chciał o pozwolenie na budowę ubiegać, przechodzić całą tą procedurę, i chciał się kredytować, czyli wspomagać się kredytem, to teraz jak już klienci wiedzą, że tych pieniędzy może nie być, to bardzo dużo osób kontaktuje się ze mną, z nami, z pośrednikami, żeby sprawdzić, czy można złożyć wniosek jeszcze przed wydaniem pozwolenia na budowę. Czy mogą złożyć wniosek, jakby jeszcze urząd nie zdążył im wydać pozwolenia na budowę, żeby załapać się właśnie na rezerwację tych środków jeszcze z tej puli. Więc po tym uważam, że widać, że te budowy są przyspieszane. Decyzję o budowach, bo tak naprawdę budowa może się zacząć w tym samym momencie, tak? Tylko po prostu pieniądze, to finansowanie klient dostanie trochę wcześniej. Natomiast na zakupach jeszcze chyba tego nie widać. Ja w ogóle rozumiem ludzi, którzy chcą dostać te pieniądze, bo jednak patrząc się, co by nie było, to ten kredyt czy tam wynosi 2, czy 0,75, czy 2,15 oprocentowania, to on jest i tak wyraźnie tańszy niż ten kredyt, który normalnie można na rynku na mieszkanie zaciągnąć. Powiedz mi też właśnie, jak jest z tymi normalnymi takimi kredytobiorcami, to znaczy tutaj to nawet nie tyle dane statystyczne, tylko jesteście jako pośrednicy finansowi na pierwszej linii frontu. To wy wiecie, ile jest zapytań, jak to się zmieniało w ciągu ostatnich miesięcy, jak wygląda z tymi zwykłymi kredytobiorcami. Tak naprawdę ja mogę ze swojego podwórka powiedzieć, że to jest pół na pół mniej więcej dzisiaj tych pytających. Czyli już jest trochę mniej tych z bezpiecznego kredytu, ale jest trochę więcej, uważam, tych ze zwykłego kredytu, ale to jest może efekt chwili jakiś taki, tak? To tutaj jakoś bym tam nie odbierał może za trend. Natomiast na podstawie tego, co pokazało Biuro Informacji Kredytowych, w tej puli parametry tych zapytań 40 kilku tysięcy, które były w październiku, tak? Dobrze mówię, w październiku. 59% kredytów, 59% tych zapytań, w cudzysłowie, łapałoby się w parametry tego kredytu bezpieczny kredyt 2%. Czyli można by przyjąć, że maksymalnie 59% z tej puli to bezpieczny kredyt, więc cała reszta jednak niewiele poniżej połowy to były zapytania o zwykły kredyt. To były zapytania o osób, które się nie łapały albo ze względu na to, co chciały wziąć, albo to, nie wiem, kim są, ile mają lat, jaką inwestycję chcą robić, jaki duży kredyt chcą zaciągnąć, to oni na pewno nie pytali o bezpieczny kredyt, więc te pół na pół można założyć, że tak będzie. Ale pytanie było inne, bo nie bardzo mi dziękuję za informację o proporcjach, bo to też jest istotne. Bardziej mi interesuje ilości, sposób zainteresowania. Tak jak żeśmy rozmawiali, a rozmawiamy już od paru miesięcy, to przed 1 lipca widać było wyraźne ożywienie, wzrost zainteresowania kredytobiorców zwykłych. I potem już w tych kolejnych miesiącach to ten rekord kredytów zwykłych, nazwijmy w cudzysłowie, wzięty bodajże w czerwcu, jeśli pamiętam, ilościowo, ja nie mówię wartościowo, tylko ilościowo,
to z tego poziomu tych kredytów było jak gdyby coraz mniej. No ale nie mamy danych za ostatni miesiąc. To też takie moje pytanie właśnie o twoje odczucia, jak to wygląda ilościowo. Krótko mówiąc, czy telefony, e-maile to macie rozpalone Nie. do kolejności, tak jak były, czy to jest już spokojniej? Ja myślę, że to jest trzeci miesiąc, gdzie ilość tych kredytów normalnych jest na stałym poziomie, czyli takim ani tu nie ma więcej, ani tutaj nie ma mniej. Nie wiem. Ja myślę, że już tutaj ten szał taki z maja to się raczej nie będzie powtórzył, tym bardziej jeżeli wiemy, że prawdopodobieństwo wprowadzenia nowego programu przy przedłużenia tego przynajmniej na pierwszą połowę 2024 roku jest znikome, więc myślę, że dużo osób dochodzi do wniosku, że te ceny już jakoś bardzo dużo na początku następnego roku nie będą rosły, że pewnie część liczy na to, że się ustabilizują, więc nie ma już tego strachu, że dobra, muszę teraz kupić, bo to będzie jeszcze duży wzrost. No to tak już chyba nie wiem, czy to jest uzasadnione takie myślenie, tak, bo to czas pokaże, jak to będzie wyglądało, ale mam wrażenie, że to już nie jest, że tego strachu, tej obawy przed wzrostami w nieskończoność, to już jest trochę mniej. To znaczy, słuchaj, ja widzę tak, że część ludzi w ogóle wręcz sądzi, że będą obniżki cen, jak się wyczerpie ta fala kredytu. Trzeba powiedzieć szczerze, mi jest trudno coś prorokować, bo jesteśmy w okresie przełomu politycznego. Nowa władza dojdzie do władzy i ma zamiar przynajmniej dojść do władzy, bo jeszcze chyba nie dzisiaj. Mają oni zamiar rządzić w trochę inny sposób. Czy będą kontynuowali to, co było wcześniej, czyli sypanie pieniędzy w popyt i wspieranie popytu zamiast podaży. Z tego programu ogłoszonego, takiego hasłowego i ogólnego, ja nawet się nie czepiam, że on jest ogólny, bo ja nie oczekuję, żeby w programie koalicji zostały zapisane konkretne przepisy, konkretne sformułowania ustaw, ale wynika, że raczej odchodzimy od pomysłu na rozdawnictwo. Wspieranie jest dla takiego budownictwa społecznego, czy też państwowego, komunalnego. Ja nie chcę oceniać teraz, czy to jest dobrze, czy źle, tylko chcę powiedzieć o efekcie tego, co jest. Nie ma praktycznie żadnego odniesienia do zmian w systemie podatkowym, który jest krępujący budownictwo. Nie za bardzo się odnieść, właściwie nie powiedzieli ani słowa konkretu o prawie budowlanym, o ułatwieniach takich w budowie, więc to nie zostało specjalnie sprecyzowane. No ale tak, budownictwo komunalne, jeżeli wejdzie, to wejdzie za kilka lat, tak? Ale jeżeli by wejdzie i zaistniało, no to i w dużej skali, jeżeli by zaistniało w dużej skali, podkreślam to zdanie, jeżeli by zaistniało w dużej skali, każde słowo jest tutaj ważne, to ono może zmienić na przykład opłacalność inwestowania w mieszkania. Dzisiaj wiemy, że wiele osób kupowało mieszkania inwestycyjnie, niekoniecznie na kredyt, prawda? Bo ten kredyt 2% to raczej brali ci, co dla siebie potrzebowali. Słucham? Co musieli, albo co potrzebowali, co nie mieli innego wyjścia tak naprawdę też. Znaczy, i co chcieli skorzystać z tego programu. Jasne. Ale kupują dla siebie, na swoje potrzeby mieszkaniowe. To nie jest zakup inwestycyjny. Tak, ale bardzo dużo z tych osób po prostu za pomocą innego kredytu by nie sfinansowało sobie tego. To było jedyne rozwiązanie, dlatego skorzystali, tak? No tak, łatwiej mieli, trzeba powiedzieć, że mieli łatwiej. Czy mają jeszcze łatwiej. I oni kupili te mieszkania. Dla deweloperów powstaje pytanie, a co jeżeli ta grupa się skończy zakupowa, bo jeżeli ta grupa się skończy, to wracamy do sytuacji z 2022, gdzie w zasadzie szału w kredytach i w naporze na nowe mieszkania nie było i rynek stygł. Tak było, prawda? Jeżeli do tego dołożymy perspektywę, a nuż zostanie zbudowana duża ilość mieszkań komunalnych i wynajmowanych, no to również tym, którzy chcieli zarabiać na wynajmie mieszkań wychudnie, wiadomo, że cena mieszkania, jest powiązana z wysokością czynszu, no bo przecież jakiś rozsądny zwrot z kapitału musisz mieć inwestując, tak? Więc ja bym powiedział tak na dwoje babka wróżyła, tak? Czy nawet na czworo, tak koalicyjna babka. W każdą stronę, w którą pójdziesz, to musimy czekać. Nie wiemy, co oni zrobią tak naprawdę.
Znaczy my nie wiemy, bo tam, tak jak powiedziałeś, tych ogólników jest dużo, no ale to taka jest konstrukcja tej umowy. No ale jak się zastanowimy nad tym 21 punktem umowy koalicyjnej, który mówi o mieszkalnictwie, to faktycznie za dużo tam nie zostało napisane, nie wiemy, co będzie zrobione, ale tam była bardziej insynuacja, to bardziej się trzeba zastanowić, co nie zostało napisane. Czyli tam nic nie zostało uwzględnione, co by miało wpływać, nie wiem, dalej na rozpędzanie tej strony popytowej, tak? Tam wszystko jest o tej stronie podażowej, że ułatwimy wprowadzanie nowych mieszkań na rynek, różnych. I na sprzedaż, i komunalnych, na wynajem, tak? Że to samorządy mają budować. I tutaj ja się zastanawiam nad jedną rzeczą. To są sprawy, które wymagają czasu. Kierunek pewnie jest bardzo dobry, ale efekt tego my zobaczymy za 2-3 lata, kiedy ta podaż tych mieszkań będzie taka, najwcześniej, żeby to na ten rynek wpłynęło. I teraz co przez ten czas? Ekspres, przepraszam cię, powiedziałeś ekspres, bo gdyby Dobrze, dzisiaj, jeżeli dzisiaj by samorząd wystartował, chociaż są samorządy, na przykład Warszawa, która buduje tam jakąś, nawet zaczęła nowe inwestycje, nie czekając na te całe pomysły, budowę mieszkań, kilku tysięcy mieszkań właśnie takich komunalnych, to w całkiem nawet niezłej lokalizacji na Ochocie w Warszawie, ale to też tak naprawdę musi potrwać, bo przygotowanie inwestycji, projekty budowlane, budowa to jest więcej niż 2 lata. No i zobacz, i co dostajemy? Po co był zrobiony w ogóle tam już bez ocen jego ten bezpieczny kredyt? Po to, że była mała dostępność mieszkań, tak? Po prostu w sensie takim, że dla ludzi zakup mieszkań, czy tam własnego lokum był niedostępny, bo drogie kredyty, przez wysokie stopy procentowe, przez to zdolność kredytowa, wprowadzono ten bezpieczny kredyt, już tam pomijam oczywiście też wybory. No i teraz co? No mamy inne rozwiązania, ale jeżeli sam widzisz, te efekty będą, ty uważasz, że jeszcze będą później, to co my teraz będziemy mieli znowu taką, politycy ufundują taką dziurę? No ta dziura będzie. Powiedziałeś, że to pomogło kupować, ale też przede wszystkim pomogło pozbyć się deweloperom mieszkań niektórych, na które nie mieli wcześniej nabycia, niektórym prywatnym sprzedającym pomogło pozbyć się mieszkań, bo w niektórych miejscowościach to te takie oferty, na przykład w Warszawie, to w ogóle ten dół oferty, która pasowała pod ten program, to został w ogóle wyczyszczony i to prawie do zera, do 500 tysięcy. W Warszawie jest chyba niecałe ponad 5, czy tam trochę około 5%. Wiesz co? Dzisiaj chyba widziałem tam informację od Marcina Drogomireckiego, że poniżej 500 000 jest co 20 tylko oferta. No właśnie, mówię, czyli koło 5% tych mieszkań będzie w Warszawie i to wygląda nędznie, powiedziałbym po prostu. Zostało te rynki wymiecione i może zobacz, też deweloperzy, dlaczego oni tak się nie rzucali z tą budową? Nie rzucali się z budową, dlatego że nie wiedzieli, czy ten program będzie kontynuowany. Społeczeństwo się rzuciło, można powiedzieć, i w sposób znaczący wyprzedza założenia twórców programu, co tak szczerze mówiąc mnie po prostu nie dziwi. No ale mamy też prezesa NBP, czy też Radę Polityki Pieniężnej, perspektywę inflacji i teraz znowu też oni mówią, że ostrożnie podejmują decyzje, nie obniżyli dlatego, że nie wiedzą, co rząd nowy zrobi. To też mnie nie dziwi, bo pytanie jest tak, co z VAT-em na żywność? Co z podwyższeniem progów podatkowych? Co z czy będą w ogóle faktycznie, czy zostaną wprowadzone obiecane podwyżki dla nauczycieli? To jest wiele tysięcy ludzi przecież. Czy oni dostaną i budżetówki w ogóle, czy dostaną te pieniądze? Przecież to są ruchy takie proinflacyjne, czyli krótko mówiąc, ja bym się nawet nie zdziwił specjalnie, gdyby nagle, chociaż wcale tego nie chcę, żeby tak się stało, gdybyśmy wrócili do podwyżek stóp procentowych, bo kto wie, czy nas to nie czeka. I wtedy ci normalni kredytobiorcy również z tego rynku będą się wykruszać, bo zresztą dla nich tak naprawdę oprócz paniki związanej z kredytem przed lipcem, to tam się dla nich chyba w ciągu roku, czy tam półtora niewiele zmieniło, prawda? No niewiele. Na zdolności kredytowe dla klientów tak naprawdę te obniżki niewielkie, dużo nie wpłynęły, to nie jest tak zero-jedynkowo, że teraz
już jest taka zmiana, że mogą kupować, a nie mogli. Nie, to po prostu minimalnie mają lepszą zdolność kredytową. Tam jeszcze te bufory i inne rzeczy, wskaźniki zostały trochę poprawione ze względu na ten bezpieczny kredyt, no i to zostanie, więc to jest ich, tak. Natomiast tutaj z tymi dwoma, znaczy z tą pierwszą przynajmniej konferencją prezesa NBP, no to tutaj jest, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, że tam była informacja, że nie należy się spodziewać podwyżek w 2024 roku. Tak? Tutaj jakby nie było mowy o obniżkach, tylko jakby w ogóle nie było obniżki zakładane, tylko wiesz, z tyłu głowy zakładane mogły być podwyżki, ale nie powinno się ich spodziewać. Czyli ja tutaj odniosłem wrażenie, że o obniżkach należy zapomnieć, czyli najniższy poziom to, że mamy ten, który tutaj jest obecnie. Tak? Zresztą była mowa, że już w poprzednich tych obniżkach, o te 0,75 do 0,25 że punktu procentowego, że już ten spadek inflacji został skonsumowany, tak? Że to już było z wyprzedzeniem i dlatego też nie ma tych obniżek dzisiaj. No, nie wiem, ja rozumiem akurat z jednym to, co powiedziałeś też, że nie wiadomo, co koalicja, czyli obóz prawdopodobnie niedługo rządzący, jaki będzie miał plan na wiele rzeczy, więc też no, ciężko im jest niektóre rzeczy przewidzieć. Z tym się akurat zgadzam, absolutnie, że tak będzie. Natomiast no chyba jednak rynek też tak to zrozumiał, ponieważ to, co już było zdyskontowane, no bo rynek się spodziewał obniżki o 0,25, tak? To był chyba taki konsensus, gdzie najbardziej wszyscy ekonomiści i w ogóle wszyscy to obstawiali, więc rynek działa z wyprzedzeniem. WIBOR już uwzględniał to, on to zdyskontował, tą teoretyczną obniżkę, która miała być. I co się stało, kiedy tej obniżki nie było? WIBOR skoczył o 0,2 do góry, tak? Przynajmniej, mniej więcej. To nie wiem, jaki dzisiaj jest odczyt, bo nawet nie sprawdzałem, ale to są duże zmiany. Ja sprawdzałem, kiedy my to mieliśmy, czyli cofnęliśmy się z obniżkami WIBOR-u o 2 miesiące. To był stan na piątek. Dokładnie 12 września mieliśmy taką samą wartość WIBOR-u 6-miesięcznego, jak był w piątek. Ja powiem Ci, że ja jestem zwolennikiem czujności socjalistycznej, tak ją nazwijmy, i znam, tak pamiętam takie powiedzenie, było chwalą nas, to znaczy, że będą zwalniać, i jak ktoś mi mówi, że nie będzie robił podwyżek, to ja wcale nie jestem taki przekonany, że ja mam się przywiązać do tego zdania i według mnie możliwe są podwyżki. Dodam, że muszę tym razem pochwalić widzów naszego kanału. 47% z Was w ankiecie powiedziało, że że Rada Polityki Pieniężnej nie zmieni stóp i byliście bardziej przewidujący niż analitycy większości banków w Polsce. Tak więc Wasz wynik był lepszy, należy widzów pochwalić. Tak to wynikło. Ja myślę, że w związku z tym wszystkim, tak już żeby podsumować trochę audycję, no to trzeba patrzeć się na to tak. Po pierwsze, pieniędzy z tego bezpiecznego kredytu, na ten bezpieczny kredyt mogą się skończyć pieniądze nawet w tym roku. No nie chcemy sieć paniki, może w tym roku, ale one będą się wyczerpywać. Nie widzimy, na razie przynajmniej, nie widać w koalicji jednak chęci do przedłużenia tego programu w jakikolwiek sposób. To znaczy ten program ma swoje ustawowe tam zapisy jakieś i jeżeli ta ustawa nie zostanie zmieniona, no to po prostu będzie realizowana i być może kolejne kredyty to jeszcze 2% będą, chociaż nie wiadomo, czy przy takim podejściu koalicja w ogóle go nie zamknie tego programu. No a ten o 0% nawet nie ma ani słowa. Bo nawet można było powiedzieć, zrobimy 0%, ale wprowadzimy cenę tam maksymalną na takim poziomie, że prawie żadne mieszkanie na ten kredyt nie załapie i wtedy byłby, że tak powiem, obietnica spełniona wyborcza i ludzie byliby zadowoleni, bo wiele osób jest, szczerze mówiąc, niezadowolonych z tego programu. Ja rozumiem Waszą branżę, bo to napędziło ruchu trochę w bankach, tak, bo jeszcze banki są zadowolone z tego programu, ale ci, którzy nie łapią się na ten kredyt, a muszą kupić mieszkanie, to raczej delikatnie rzecz mówiąc chyba zachwyceni nie są. I w ogóle rozmawiając z takimi klientami, co biorą zwykły kredyt, słyszałeś tak z ciekawości tylko jakieś
narzekania i świadomość, co im podbija ceny mieszkania, czy ludzie nie mają tej świadomości? Znaczy, słuchaj, to już jest tak, że to nawet ci, którzy biorą, to już mają tą świadomość, co im podbija ceny nieruchomości. Ci, którzy biorą bezpieczny kredyt, już, że im bezpieczny kredyt, czyli to błogosławieństwo, z którego oni teraz mogą skorzystać, mieć te tanie, w sumie chyba najtańsze w historii pieniądze, jeśli dobrze pamiętam, one spowodowały, że oni mogą z tego skorzystać, ale nie mają jak, bo nie mają co kupić. Bo wszystko, co się mieści, schodzi, a też nie chcą kupować za bezcen, tak? Czyli jakieś kosmiczne pieniądze, które gdzieś tam oderwane są od rzeczywistości. I nie tylko narzekają ci, którzy kupują i za gotówkę, ci, którzy kupują za normalny kredyt, ale już mówię, narzekają też ci, którzy chcieliby kupić na ten bezpieczny kredyt. Na przykład boją się teraz, że tych pieniędzy nie będzie w przyszłym roku i przyspieszam tą decyzję nagle. Chciałem to robić w przyszłym roku, ale przyspieszam swoją decyzję, że zaczynam szukać tej wymarzonej nieruchomości. No i nagle okazuje się, że zaczynam się stresować, bo pieniądze są, ja jeszcze mógłbym z tego skorzystać, tylko nie mam co kupić. No albo mam do kupienia coś, co mi nie odpowiada, no bo rodzina tam coś dyktuje, że powinienem kupić mieszkanie dwupokojowe albo trzypokojowe, a mnie stać na odpowiednio mniejsze mieszkanie. No w Warszawie to jest, słuchajcie Państwo, dramat, bo w Warszawie to kupienie trzypokojowego mieszkania w kredycie takiego dla rodziny z dwójką dzieci, czy tam z dzieckiem, fajnego takiego mieszkania wygodnego do życia, jest trudne, po prostu trudne w tych limitach, które są w kredycie i patrząc się na ceny mieszkań w Warszawie, no chyba, że jak coś tam można dostać, ale tak powiedziałbym delikatnie mówiąc, bez zachwytu. No i w ten sposób dobrnęliśmy do końca. Krzysztofowi Bontalowi serdecznie dziękuję za udział w audycji i po prostu, no cóż, musimy śledzić ten rynek, patrzeć się co będzie, patrzeć się uważnie, co będzie robiła ta koalicja, która ma zamiar przejąć władzę, co będzie ustalała, nie tylko w dziedzinie mieszkań, ale w ogóle w całej gospodarce, bo to będzie wpływało też na nasze zarobki, na nasze pensje, na możliwości nabywcze, na inflację i tak dalej. Żyjemy niestety chyba w ciekawych czasach. Jeżeli interesują Was inne audycje na ten temat, subskrybujcie nasz kanał, piszcie nam w komentarzach sugestie nowych tematów. Na stronie Symen24, przypominam, znajdziecie audycje z wykresami, tabelami i zapraszam na tę stronę, gdzie znajdziecie również sporo wiedzy o rynku nieruchomości. Cześć, trzymajcie się. Do widzenia.